Oh, kardom don atum, don ilitum pu Rongkiri sami dam bom la jo. Kedam mi be kedam ke Rongkiri. Arong amen Rongkiri pulo, sami tovar bang hedi jo lapu inglong sorkar tovar nangpaking ke lama. Kangram soli jo don atum. Ojo, parking mane ke tang channel jo. Along mang subscribe non ko bom ha. Nelitum non dam bom lo jo. To era po channel along mang subscribe vek ha. Jo, rong isi ke dam jo, jo, ho, lahai tara ko primary student ta. Arong dosok. Kelang me soli jo. Apu ke terang ho lo. Second YouTuber lo ho. Bos me jo, nelitum dam bom lo jo non. Second YouTuber lo la ta. Lasi non nelitum YouTuber banghini dam bom lo, nangli ta kong era pulo. Le chalo. Mane lasami kong era pulo jo. Lasami kong era pulo jo. Nelitum arong kachethang klong. Vlogging lo la ta. Jo, arve ta jangpik mati din deng da chot pon tan, chot pon tan lo jo. Inghun ta sai se pin, asma. Thang room lo si dam kor jo. Jo, tovar ta kangram soli jo. Nelitum kadokave rong isi isi bang jo, puna nangkeng kilo jo, do jo. Non atum. Koson lo nang dong puji. Comments along pachini tha. Lapen ready. Tovar nangdam nai di ma, nai non. Jo, ingrampik jo. Ingrampik jo, don mali jo. Lapu en lo bodi ha? Tovar lapu en lo mali ma. Along kompas along, langsung ke. Jo, sorkar tovar mali din, sorkar tovar mesti lo. Kangram soli jo. Bike ta chevan vedetlo. Bike ta nelitum